við ætlum að setja okkur í samband við Rangárþing Eistra og þar menningafulltrúin Árný Lára. Komdu sæl. Komdu sæl. Gaman að heyra í þér. Já, mér finnst það líka. Langt sýnum heyrt í þér. Já. Ef að þú ert ekki út í Danmörku þá ég út í Noregi. Já, þetta bara annarkvort eða. Já, þetta skemmtilegt. Já. Hvað annars að frétta frá ykkur þarna á sem ágæta stað ykkar? Nú, eins og vanalega náttúrulega bara sól og blíða í Rangárþing Eistra. Já, já, hérna líka. Glaðir. Allir eru svo spenntir fyrir helginni og svona. Já. Þannig að hérna, já, ég held að náttúrulega kostningar eru svona efst á baugi myndi ég nú halda en Það svona aðal umræðu efnið í dag Svo, Já, þetta hérna farið svolítið í, af staði vikunum Ég varst ansi rólegt yfir svona til að byrja með Já, ég vorum einmitt að ræða þetta hérna svona fyrir svona tvei vikunum Þá var svona svolítið rólegt yfir þessu Já, mér fannst það, það var svona engin svona fyrringur í fólki sko að viti en nú er þetta aðeins farið að glæðast Já Og það að magnast svolítið spenna? Það að gera það og sérstaklega eftir að þið heldur fundina hjá okkur í kvölinum og þá náttúrulega fór fólk, en var ég fyrst að finna svona sem að allir voru komnir á sama stað, sem allir þeir sem eru í framboði, þannig að það var bara, held ég að hafi kveikt svolítið undir, Já. Undir fólki, sko. Og er veistu það hefur eitthvað náðu greinslast við það hvort að fólk sé búin að ákveða sig? Sko, eins og náttúrulega allstar annarstar eru náttúrulega fólk sem eru gallharðir fylgismenn sinna flokk alveg saman Jú. En ég held að sé alveg stór hópur sem er ennþá bara að hugsa málið sem að hérna, já, sem kannski bara ákveða sig á kjördag. Já. Ég held að það sé alveg slatt af fólki sem í þeim sporunum, sko. Já, þú ein af þeim? Já, bæði og, sko. Mátti ég ekki spyrja? Jú, þú mátti alveg spyrja. Þetta bara æfi mig að vera diplomatisk í mínum tilsvörum. Já, nákvæmlega. Þetta skemmtilegt. Það eru margir sem ákveða sig bara inn í klefa. Algjörlega. Og hérna, og flokkarnir hafa verið bara mjög duglegir við að vera sýnilegir og bjóða til hérna bjóða til gleðskapar og samtalsfunda og svona ýmislegt hjá þannig að fólk ætti nú allavega að vita eða það hefur allavega mögulega á því að vita hvað flokkarnir standa fyrir Já, akkurat, nógulega Eitthvað svona framundan ég sé að það er gönguverkefni HSK núna á morgun Já, eða það byrjaði reyndar í síðustu viku Já, ok Hérna í síðasta fimmta í dagskránni þá var fyrsta fjalli kynnt og það er mitt Fagrafell sem hérna hjá okkur í Rangárþingi Eistra og þetta náttúrulega alveg frábært verkefni, þetta svona gönguverkefni sem að miðar að því að fjölskyldan fari saman í fjallgöngur Já, fjölskyldan á fjallið og það verður eitt fjall í viku kynnt í dagskránni og svo ef að svo getur fólk prenta út þáttugblað og sendt til þeirra eða farið með til þeirra á HSK og það verður dregið úr innsendum þáttöku seðlum Já. Þannig að það möguleika á vellaun ef þú ert duglegur að ganga fjöll Nó Já, Intersport að gefa vellaun þannig að Þeir sem taka þátt að ganga á öll þessi fjöll að þeir fá vellaunin Já, þeir sem ganga á öll fjöllin fá sérstakar viðurkenningar bara fyrir dugnaðin en ef þú tekur helmingu eða svona eitthvað slatta þá getur alveg verið með Já Þetta er bæði til að kynna möguleikana og náttúrulega bara að fá fólk til þess að hreyfa sér skankana. Jú. Þannig að... En þeir eru svolítið duglið því að hreyfa ykkur hvernig í Rangárþinginu, Eistra? Við allavega hann reynum að láta það líta út fyrir það, að minnstakosti. Þú átti bara að segja já. Æ, mér leiði svo ljúga. Já, nákvæmlega. Það eru svo í... dag, það ekki þá allar enn einn að halda kynningu fyrir ferðaþjónustu aðla? Já, enn einn allar að halda kynningu í Hlíðarenda í kvöld klukkan 7 og þeir eru að fara að taka sér svolítið á í bara öryggi ferðamanna og bara stuðningi við innlenda ferðaþjónustu Já. Og þeir eru náttúrulega með þétt net af stöðum kringum all landi Þannig að þeir alltaf reyna að svona aðeins og þeir leggja mikla áherslu á að þeir eru ekki að fara í neina samkeppni við einn eða neitt. Þetta er bara stuðningur við það sem þeir eru. Mm-hmm. Þannig að ég hvet þá sem hafa áhuga á að
bara ferðaþjónustu og náttúrulega ferðaþjónustu aðlan sjálfa að kíkja í hlíðarenda í kvöld og hlusta á hann Kristján sem að koma. Algjörlega og þetta náttúrulega þessi tími núna að byrja, eða kannski hafin bara? Hann algjörlega hafin, sko. Það alveg á hreinu og þú verður, og sérstaklega eins og hérna hjá okkur það sem að hérna, þjóðvegurinn sker svolítið í gegn, sko. Svona milli sjoppa. Ef svo má segja, þá hérna, verður maður alveg var við að strax bara miðjan maí er orðið svona mjög þjætt neta fólki. Jú. Staðinn. Ef að ferðamenn koma til landsins, þá þetta góð tíð. Það algjörlega. Svo náttúrulega líka verið að gera rannsóknir núna, til dæmis að vera að taka Þórsmörk hjá okkur og fleiri staði fyrir í sambandi við Þólmörk. Já. Af því að það alveg spurning hversu mikið þú getur pakkað, sko. Jú. Það var ekki eitthvað að lesa það í fréttum að það ætti nú aðeins að fara að dytta upp á Þórsmörk? Þá var að fara að fleika og plús það að þá að gera göngubrú milli sér sagt úr fljótshlíðinu og yfir í Húsadal. Já, frábært. Það á planinu. Mm-hmm. Þannig að það rauninni verið að opna sér sagt svæðið aðeins meira. Já. Og þá náttúrulega, og þá koma þeir á móti sem eru áhyggjufullir hvað verður sko náttúrulega og fleira þegar að fólkið hefur svona meiri möguleika á mæta. Já, akkurat. Það alltaf eitthvað. Það alltaf þetta væli verið ykkur að mista kjöfti. Já, nákvæmlega. Þetta er skemmtilegt, en það er skemmtileg helgi framöndan, sjómannadagshelgi og kosningar. Já, einmitt. Við erum svo sem ekki mikið gert okkur út fyrir sjómannahelgina. Nú, akkur ekki. Nei, við erum svona eitthvað lítið tengt aða landbúnað hér að við. Þið ekki með landið að hrefna þetta? Reyndar. Við ættum kannski að gera eitthvað í því. Já. Henda fólk í sjóinni við landið að hrefna Já, sérst, þú ætlar að sjá dagskrána? Já, ég að smá gera það. Já, glæsilegt. Takk eitthvað upp. Algjörlega. Árný Lára, takkilega fyrir spjallið og góða helgi og góða skemmtun. Já, sömuleiðis og bara góða kosninga helgi til allra. Sömuleiðis, takk. Já, bless. Takk.